Hola mis bellos amigos, yo aquí caminando e inspirando, y hoy quiero hablar un poquito de cómo inspirar a las personas sin hablar, cómo inspirar a las personas en forma positiva, sin hablar, simplemente con tu divina presencia. Estuve pensando, porque yo soy una persona sumamente despistada, que me encuentro con personas que me dicen, hola Mabel, y yo no las veo hace ponerle 3, 4, 5 años, y recuerdan mi nombre y me abrazan con afecto. Y yo digo, es increíble porque soy muy despistada. Y a veces me olvido de los nombres de las personas, pero las veo familiares, las saludo con amor. Y sinceramente digo, ¿y cómo? ¿Por qué suceden estas cosas? ¿Por qué me pasa esto? ¿Por qué la gente me muestra tanto afecto? Y pensándolo profundamente me di cuenta que en realidad cuando las personas me hablan, cuando las personas se conectan conmigo, yo sé escuchar, sé entenderlas, sé comprenderlas y me encanta escucharlas detenidamente. Cuando las escucho les envío mucho amor, mucho cariño, mucho afecto, las comprendo, siento empatía, compasión. Y eso se nota, aunque uno no hable, uno percibe esa energía, aunque uno no hable. Y aparte, en mis reuniones donde yo estoy con mis amigos, trato de hablar poco, escuchar mucho, observar, enviarles afecto, hacer comentarios con humor y hablar de lo que yo sé, no de lo que no sé. Entonces, no necesitas ser tan sabio para influir en las personas, para influir en tus clientes, para influir en tus pacientes, para influir en tu familia, en tus amigos. Tienes que ser amoroso, cálido, tienes que comprender cómo realmente sienten y abrir el corazón a cada persona que contactes. Sinceramente, fuertemente, intensamente, con esa sensación de que esa persona es muy importante para ti, porque de hecho lo es. Cada persona que contactas es una oportunidad divina para transformarte, es una puerta increíble para transformarte. Entonces ahora ya sabes, puedes influir a los demás luminosamente, inspiradamente, bellamente, sin necesidad de hablar tanto, simplemente mostrando, accionando tu visión, mostrando dónde deseas ir, a un mundo de paz, a un mundo de amor, a un mundo de compañerismo, de fraternidad, a un mundo de salud, belleza y armonía. Los amo mucho. Adiós.